Pranto, por Ignacio Sánchez Mejías, Federico García Lorca, 1935. A captura e a morte. Às 5 horas da tarde. Eram 5 da tarde em ponto. O menino trouxe o lençol branco, às 5 horas da tarde. Um cesto de cal já prevenida, às 5 horas da tarde. O mais era morte e apenas morte, às 5 horas da tarde. O vento arrebatou os algodões, às 5 horas da tarde. E o óxido semeou o cristal e níquel, às 5 horas da tarde. Já pelejam a pomba e o leopardo, às 5 horas da tarde, e uma coxa por um chifre destruída, às 5 horas da tarde. Os sons já começaram no bordão, às 5 horas da tarde. As campanas de arsênico e a fumaça, às 5 horas da tarde. Pelas esquinas, grupos de silêncio, às 5 horas da tarde. E o touro todo, coração ao alto, às 5 horas da tarde. Quando o suor de neve foi chegando, às 5 horas da tarde. Quando de iodo se cobriu a praça, às 5 horas da tarde. A morte botou ovos na ferida, às 5 horas da tarde. Às 5 horas da tarde. Às 5 em ponto da tarde. Um ataúde com rodas é a cama, às 5 horas da tarde. Ossos e flautas soam-lhe ao ouvido, às 5 horas da tarde. Por sua frente o touro já mugia, às 5 horas da tarde. O quarto se irisava de agonia, às 5 horas da tarde. A gangrena de longe já se acerca, às 5 horas da tarde. Trompa de lis pelas virilhas verdes, às 5 horas da tarde. As feridas queimavam como sóis, às 5 horas da tarde. E as pessoas quebravam as janelas, às 5 horas da tarde. Às 5 horas da tarde. Ai, que terríveis 5 horas da tarde. Eram as 5 em todos os relógios. Eram as 5 horas da tarde em sombra. A las 5 de la tarde. Eran las 5 en punto de la tarde. Un niño trajo la blanca sábana a las 5 de la tarde. Una espuerta de cal ya prevenida a las 5 de la tarde. Los demás era muerte y solo muerte a las 5 de la tarde. El viento se elevó los algodones a las 5 de la tarde y el óxido sembró cristal y níquel a las 5 de la tarde. Ya luchan la paloma y el leopardo a las 5 de la tarde y un muslo con una asta desolada a las 5 de la tarde. Comenzaron los sones de bordón a las 5 de la tarde. Las campanas y arsénico y el humo a las 5 de la tarde. En las esquinas grupos de silencio a las 5 de la tarde. Y el toro solo, corazón arriba, a las 5 de la tarde. Cuando el sudor de nieve fue legando a las 5 de la tarde. Cuando la plaza se cubrió de yodo a las 5 de la tarde. La muerte puso huevos en la herida a las 5 de la tarde. A las 5 de la tarde. A las 5 en punto de la tarde. En un ataúd con ruedas en la cama a las 5 de la tarde. Huesos y flautas suenan en su oído a las 5 de la tarde. El toro ya mugía por su frente a las 5 de la tarde. El cuarto se irisaba de agonía a las 5 de la tarde. A los lejos ya viene la gangrena a las 5 de la tarde. Trompa de lirio por las verdes ingles a las 5 de la tarde. Las heridas quemaban como soles a las 5 de la tarde. Y el gentío rompía las ventanas a las 5 de la tarde. A las 5 de la tarde. Ay, qué terrible 5 de la tarde. Eran las 5 en todos los relojes. Eran las 5 en sombra de la tarde.